Dulu. Enggak lipat yang tadi Kak. Tasisi ya. Selamat mendengarkan Dunsana. Cando menengah guru di hari panen, saraso jantung den disungkui camen, katonan bule alabasan yang banyak seginyo, janji dibuat adik bapa liang ke orang lain. Antara mengalah denaya dia sisiakan kemana oi, denainan indah badaya, ragam alasan dia pembatenya. Oi adik, lai dan tahu yo nanti sirek kemana oi, tahu jo yang kata sampai, tahu jo bayang dia kata putus. Usaba silek kato kadenaiko elok nan bana kamu kokan de adon lai bapuno makonyo denai dia oi dia sisihkan. Tato kadenaiko elok nan bana kamu kokan de adon alai bapunyo mangkonyo denai dia oi dia sisihkan.